Woi, Mau kemana nih? Udah pakai masker? Ikut yuk. Kemana? Udah jangan banyak nanya, ngikut aja. Kemana ini? Udah jangan banyak nanya, buruan ikut. Ayo. Ayo. Udah motor tinggal situ. Iya udah, ya. Ikut aja kita. Pak Lew, Iya, enak banget mobilnya ya. Aha. Boleh ini tuker sama apa? Boleh. Bang Jaman, Ya, kita tuker sama Arabica ya mobilnya ya. boleh lah. Aha. Arabica 2 biji. Lebih indah. Jadi udah tahu belum nih, Bang Jaman? Iya ini jadi mau kemana nih kita? Kita mau ke rumah Bang Haji Mandra. Haji Mandra mana? Haji Mandra artis Betawi. Siapa yang nggak kenal? Yang artis? Iya. Buset, Lem itu kenal sama dia? Set dah. Kagak. Kenal lah, kenal. Oh, serius ini kita mau ke sana nih? Iya. Buset. Bawel lu nggak percaya bener. Ketemu artis kita berarti. Ser, lu yang gotong no kimengnya no di belakang. Buset. Ya udah, ya udah. Ya udah. Bang Mo, udah lama kita ya nggak pergi ke Bang Haji Mandra. Nah, buset, udah lama juga. Oh, kangen kita. Iya ya, sebelum Iya. Covid dulu mah ya. Iya kan, moga-moga aja ada dianya. Ya. Semoga lah ya. Asli gua mah kangen banget kok Liau. Kangen ya. Kangen sama si Bang Haji. Iyalah udah lama juga. Iya, habis 4 suasana bulan ada kali. Kemarin suasana Covid ya kita inilah nggak enak juga kalau datang juga. Ya. Moga-moga aja ada ini ya. Ya, semoga ada. Yuk. Sobat Bonsai, kita mau berangkat ke rumahnya Bang Haji Mandra ya. Ditemenin Ko Aliau. Sama siapa di belakang? Oi. Bang Cemen. Ya. Nyampe kita ini mau. Nah, udah, ini rumahnya. Gede banget rumahnya ya. Buset dah. Lu larian mah puas dah. Mobil antik mulu, Mak. Iya, dia mah hobinya. Keren banget itu. Ini baru rumahnya Bang Haji. Iya, ini gede bener rumahnya, Mak. Kita anterin ke orangnya. Yuk, ayolah. Biar dia punya kimeng. Racunin dia sama bonsai. Kita racunin bonsai. Apa itu? Apa itu? Mantap dah. Emang gua boleh. Iya, iya. Mantap ya. Bagus dah kalau demen mah. Ya, bukan demen lagi gua. Wah, beringin. Serius loh. Iya, kita pendekin. Kan ada kuntilanak enggak? Kan ada kuntilanak enggak? Ya kuntilanak gua takut Bang Haji. Ya enggak ini. Ngapain? Kecil berapa? Ini beringin Taiwan, panggilannya beringin kimeng. Ini dia tempatnya belajar bonsai sambil santai. Jangan lupa like and subscribe. Terima kasih ya. Dia masih ingat. Emang kalau dia kagak ingat, gua siapin pokoknya sorbetan biar dia benjol pada. Cucur, cucur. Mantap. Ini termasuk makanan ada tapi langka. Ya, ada orang pada bikin cucur. Nah, kalau gua udah hafal banget ya. Jangan rasanya, baru ngelihat bentuknya aja, gua tahu nih cucur enak apa kagak. Ini kalau cucur asli Betawi bukan nih Bang? Iya, buatan mana Betawi ya? Tapi terus terang aja, orang mana juga pada bisa ikut bikin cucur. Iya. Yang kagak bisa disamain bentuk, warna, rasa. Nah, kalau ini enak orang nih. Buset, enak bener ini. Iya. Dari bentuk aja gue udah tahu. Udah tahu deh. Nih kalau yang namanya cucur, kalau yang bener, nih kupingnya mangklik. Nah kalau lu yang di pinggir jalan tuh, asal bentuknya kayak kuping kampret, pas. Pasti rasanya juga. Gua udah tebak lah, pakai gula putih kebanyakan. Oh, ini gula. Makanya warnanya gula merah ini. Gula merah. Emang kalau kuping kampret bagaimana tuh, Bang Haji? Nah itu lu lihat aja pilihan lu beli sana. Warna jipling Nah, gitu. iya, pokoknya udah mentah dia lah. Ah, yang jelas di kerjaan kita kadang-kadang kalau belum dapat kucing, temen kumpul, ya begini ini. Bercanda, ya kan? Jangan gua menghibur orang, tapi gua sendiri kagak pernah dihibur orang. Nah. Kadang-kadang kita pengen nyari kebahagiaan, ya nggak bisa. Biasanya lu nonton gua bisa tawa, bisa senyum. Tapi kalau gua nonton lu kan belum tentu gua senyum. Iya. Kasar kan gitu. Lu mah biasa gua hibur. Tapi kadang-kadang kalau gua lagi gimana sih ya? Kan gua juga butuh hiburan. Nah ini beginilah salah satu bagian dari hiburan kita. Ngobrol, bercanda, ngalor ngidul, kan gitu kira-kira. Emang gua udah sering-sering ketemu yang somplak begini, Bang Haji. Orang butuh dikata somplak. Tapi yang jelas ini dunia kita. Kita di sini terus terang aja kagak mau cerita yang kira-kira kagak enak. Kita nggak pernah terbawa harus. Iya. Terbawa harus artinya gini. Orang lain pada gunjang-ganjing, ngomong begini ngomong begitu tentang masalah agama beda aja ribut, suku beda ribut. Kan dari zaman kayak kita juga yang namanya beda mah udah ada. Sip. Kalau gue mah di sini ngobrol, lu mau bangsa apa kek, lu mau suku apa kek, lu mau dari mana kek, selagi niatnya tujuannya mau soal silaturahmi 24 jam. Mantap. Jam. Mantap. Kita boleh berbagi pengalaman. Bener. Boleh kita sharing. Iya. Ya. Boleh kita bercanda, boleh kita marah, tapi intinya yang lebih tinggi lagi adalah ya satu silaturahmi, ya kan? Iya. Kedua saling isi. Saling isi apa? Isi kebaikan. Men, buset, main sama kuyuk lu. Jual apa bae, Bang Haji Mandra mah jual kuyuk piara ya mah. Resep aja sama kuyuk ya. Iya, udah kayak kita aja, kayak di kampung ya, sama. Wah, enak banget kuyuknya mau. Nggak ada yang nelor ya? Hah? Nggak ada yang nelor ini. Iya. Cuman kita kemarin nih, resep banget. Komplit kayak kampung, pohon, nyara kuyuk, emang banyak kenapa nggak ada. Iya. Iya. Betah ya? Betah, adem. Kalau mau nambah, ntar ikutin lagi selanjutnya. Jangan lupa tolong di subscribe. Subscribe. Hah? Subscribe. Iya, iya kayak lu dah gitu. Dan dipencet juga tuh locengnya. Oh, klonengan. Ya, klonengan. Lu pencet biar sampai meletet banget ya. Ya, kopi gua tumpah nih. Mulai. Woi. Ayo. Ya dulu elah baru makan bener. Udah malam ngantuk kan. Lu makan lagi. Kau juga mau kayak tempat mengaji, Mandra kemari, bojol-bojol lapar lagi kita. Ayo balik. Ya. Ada. Kenyangan ya. Paling mana dia nyupir tuh? Tuh. Ayo. Ya. Aduh. Ah, tuh si Ko Alio tuh. Aduh. Kirain dia. Kenyangan ini, begah perut. Iya. Tuh dia tuh ah. Ya, kirain mau ditinggal Ko Alio. Wih, buset. Udah pada kenyang ya? Romannya mah Bang Haji seneng lah ya sama Kimengnya ya. Iya, Romannya demen banget ya sama Kimeng. Udah bagus sih emang itu Kimeng. Aduh sobat bonsainya. Ya, udah. Sobat bonsai, kali ini kita dikasih kesempatan sama Bang Haji Mandra ketemu sama temen-temennya juga, sama keluarganya. Keren dah. Top lah. Iya, seneng banget kita. Ya. Nah, nanti udah pesen nih, katanya lu mau diajak syuting. Wah, malu kita lah. Iya, beneran. Belum bisa kita mah. Lah. Ya mungkin diajak juga bukan jadi bintang film. Jadi apaan? Binatang film. Ujung buset. Ada bae Bang Haji Mandra lah. Oke, sobat bonsai, pokoknya tunggu aja lagi. Jangan lupa like and subscribe-nya. Terus diapain lagi? Loncengnya tuh cleaning aja ditekan. Tet. Iya. Biar nggak ketinggalan video selanjutnya. Sukses terus untuk semua. Salam satu hobi. Widih, di mana nih? Bang Haji Mandra. Kita pengen ikut syuting sama dia. Kita syuting sono. Kita syuting ya? Pengen tahu kita syuting di mana. Iyalah. Lagi mandi kali orang ini. Lagi mandi ya, lagi dandan katanya. Jadi kan di kostum.